Hey, hello, tuni cu Chin Mobile Group a rak kan view piakmi, nan rak kan view piakmi kha zeizat nan kan view piak cang. Cun a chung i ca kan rak thlahmi pawl, post kan rak thlahmi pawl kha zeizat dah um timi kan zoh hna lai. I a hmasa bik ah Chin Mobile Group a rak kan view piakmi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hi Chin Mobile Group hi a liamcia kum khat ah khan Kawlram lei in rak tuahmi a si i zeitlai.com ti a website in rak tuahmi a si i kan rak tuahmi kha a tetan ti expire cang i website in khan kan tuah khawh ti lo ruangah blogspot in kan rak thlenmi a si. Blogspot kan thlennak hi kum 2023 tu kum April thla kan si. I April thla in khan ca tete ka rak thlah kan i zuam mi tu hi a chung i ca kan thlah khawhmi hi 677 ca kan rak thlah cang. Cun a rak kan view piakmi hi a rak kan view piaktu nan rak kan view piakmi hi 32,000 ti awk si cang. 31,964 hi nan rak kan view piak cang. Hi kan i lawm taktak. Hi mah kha nan kan view piakmi cang kha kan vun zoh ta hna lai. I nikhat ah tuni hi preview day in ti nikhat ah 1240 in nan kan view piak khawh. Hi nizan kha 895 nih nan kan view piak. I nikhat ah zeizah dah kan view ti ahcun hihi kan view mi si. Cun hika in now kan ti a si ahcun atu a kan view piak mi hi minung thong a thong kan si ding te lai cu te. 1200 nih nan rak kan view piak. Kan i lawm taktak. Hmailei zongah kan group in blogspot in na kan leng lengmang ti kha na sawm hna. A ra laimi ahcun thazaang kan ngeih ahcun .com zongah website zongah kan i thlen piak hna lai i ṭha deuh in zong in hi kan website i tuahpiak khawh kan i zuam hna lai ti kha.